Boskanni 12 tarik April titiedi sini chongbarini titiedi si chongbari noruk sawino sakthari kholawa ongkhorjak joto thangrung bodol aphekeno yang 15 jiraniani enggi batainai tipra mothani borongmunang jagadish debarmana tui bahaino tipra mothani sengkragrok sak tharlaijak boskanni titiedi si chongbari no naharino 15 jiraniani buraka hateo tin lukukuthum panda khlaijak ka tipra mothani candidate sakbai tham borongmunang jagadish debarma tei mandai block ni president tony debarma samson debarma jambu debarma kripes debarma song manjaka tei lemon debarma twf ni vice president binarani debarma phaini edisi chongbarino tino tini no lukukuthum panda khlaijak ka tipra mothani abnokarei kubuni bodol yakarei 13 nukhungni 29 voter tipra mothani bana romphaika tei bana yafuri tipra mothor lamsokna ka borongmunang jagadish debarma sangbai thangmanjakai tipra motha long le this election khaya bjp no kaisa bhutari de woman scribria bjp no kaisa bhutari de tipra sai koria bjp no kaisa woman scribria bjp no kaisa bhutari de juda bodol ya kari chini tipra motha ni pada romna romna khabai khubai lam thogo bjp ya kari tipra motha ni pada romna romna khabai khubai lam thogo tini 15 jiranya mononito prati boromana sarjagodish no chung kabang budai kupai khai tini 15 jiranya sarjagodish no chung andro samari budi oi kabang budai kupai khai nai Sar tini je joining khaimani busu butas busu family tini oro chongmari panda chongmari awai mung panda khaima jagao gorakha bisini 13 family ni 29 voter BJP CPM yakari bubagani chobano tebo krak khanyani bubagani chobano bubagani imamno muktan khanyani bagai oro ti promothawo borokini gedal phaikya borokno ang ব্যক্তিগত ভাবে যতননো খাকু হুরবাই লামসগো ti promotha party borokno lamsogo mobile trek sini edisi mo kendroni amchayo gobangma jagao chini takhuksong chini bukhuksong maya gonangsong amtike chini motha yakari thanaido kasaki bile bele hambai boni baga cheng buskangni chongmari gobang budbai cheng kaplai ni abuchin bisas asar tawo BJP khai tongnai komuni party khai tongnai tawo phai kong bagai kan utam kok sanai ang borok nobo sanai phaji tipra hastebo jotto tipra saro kharangai tabo bubagarno logeri tongo bubagarani chobabo nokori tongo norok bo haino tai kuno party hiyawoi bubagrani moti promotha party obosudo partyya obochini jatini tinangni bagai sengoro thang tongani bagai je choba o chobawo norokbo nongni kacham je wansuk tongani mo party ni yakari norokbo jotton dole pale ti promotha wo phadi abong buskangni edisi chongmoriwo norok oro BJP tongphano CPM tongphano congress ni প্রার্থী tongphano borongno ekdom sitarakai hariroi 190 bag butak ti promothani প্রার্থীর সারা ত্রিপুরা 28টা কেন্দ্র বুথ দুবাই কপলা খেদিনি আং জবনি অবমুঙ্গ sar tini ombo jaga thayo bahai mo burakha bisi burakha hati tini bisi kaisen ni obo mo bisi kaiseni program ganangeni ni নির্বাচন ba haino khorsa khoroni phayo burakha bisiwo tini mo program hambai ei monori ba sampai